Tempat lahir beta. Duh, susah banget main gitar nih. Lagi gitar mulu, main karambit nggak lulus-lulus. Ah, iseng-iseng lah, nggak apa-apa. Main gitar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah tuh, beneran nih. Mat, Ya bang, ngapain lu, Mat? Biasa bang, belajar gitar nih. Belajar karambit nggak lulus-lulus. Kayak yang bisa aja lu, Mat, main gitar, Mat. Ya, coba abang nih saya tantang nih sekarang nih. Tantang Main apaan? gitar, main gitar. Jangan Buset. main karambit mulu. Nih. Lah, Ini. gue disuruh main gitar. Ay. Gue bukan gitaris. Ay. Mantra. Ya, jamblang. Eh, Lu belajar karambit dulu. Eh, Kagak lulus-lulus bang, kagak bisa-bisa. Ya lu belajar yang bener, yang tekun, yang giat, yang serius. Kenapa sekarang lu hampir nemprokin gua sama gitar? Nah, sekarang gantian, jangan ayah Ya coba lu, gua pengen tahu lu main gitar bisa ora? Nah, justru itu. Pegang dulu. Lu main apa sih, Mat? Mat. Ya, main gitar bang. Yang itu loh, orang luar itu yang warna selas-selas itu selas. Hah? Selas. Selas. Iya selas. Itu loh, Mas. Bengkel selas maksud lo? Bukan, itu loh, selas. Selas. Gitaris orang luar itu loh. Seles. Nah, Otong. ya itu maksudnya. Selas. Itu yang dimaksud. Lu kata lu bengkel selas. Jamblang. Hai. Coba gua pengen lihat lu main gitar. Nah, gampang main gitar mah. Wah, jago juga lu, Mat. Mandra, mandra, mat, mandra jago juga main gitar Ya, aku lu. cuma asal asbun mah, Asbun tuh apa? asal bunyi. Oh, Nah, bisa nggak bang? gua mah ora bisa main gitar. Nah, saya tantang nih pakai karambit nih, karambitnya lagu Indonesia Pusaka. Ya, Ayo. buset dah. Lu kan gua kagak bisa, Mat. Eh, Tapi kalau gua bisa mainin pakai karambit, ya, Iya. gua bisa challenge lu, bisa gue jabanin, iya. Apa? lu gua kerjain lu, Oke, ya. siap. Rokok gue Oke. satu slot Waduh, nggak kedikitan tuh bang. bari dagang. Nih, gue main gitar nih ya. Iya. Gue nantangin nih ya. Ternyata Nantang nih. Gitu mah. Buset, ternyata mantap. Belajar lo kerambit lo, mantap-mantapan aja, gua gedek lo. Ah. Belajar kerambit lo kalau mau tahu. Yang bener, Mat, latihannya, Mat. Iya nih, lagi Dah, mesin. Tuh lo gitu dulu tuh latihannya ya. Ya. Dah, kalau gitu gua balik. Gua mau balik dulu, lu belajar sendiri di rumah ya. Iya. Lu belajar yang bener ya, yang rajin, yang giat ya. Jangan setengah-setengah hati kalau belajar budaya, belajar seni ya. Iya. Gua balik ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, suwe ternyata bisa main gitar dia. Ah, beres kebon. Mat Miller untuk BKC Batavia karena Beat Combination yang ketiga. Sukses terus buat semua teman-teman yang ada di sana, tetap semangat dalam share budaya dan tetap solid. Assalamualaikum warahmatullahi.